Go! Kilian no? Go, Kiling! Go, Kyle. Matulog sa bahay. Oh, mas kinikilaw dito. Siyempre nakuha na yung position. Oh. Hello, Xavier. Han ka mat nakita? Han ka mat nakita? Oops! Oops! Go, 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 Kiloy! Lo. Go, Kyle. Go, Kyle! Go, Kyle! Go, go, Kyle. At least one of you sana magkamali para sa video song curse. Xavier, ayos ka lang? Di kita nakita ya. Di kita nakita. Ano yun? Lamig-lamig eh. Hindi naman na yan! Kanang kamay, sa side lang, sa likod. Go, Kyle! Woo! Sakay! Wala, yung una. Diet, diet, diet.